Chers frères et sœurs bien-aimés, en ce nouveau jour que le Seigneur nous accorde, unissons-nous dans la prière avec le puissant psaume 113, un chant d'exaltation au Dieu qui s'élève au-dessus de toutes les nations et qui, dans sa grandeur, s'incline pour prendre soin de ceux qui crient à lui pour obtenir secours. La parole déclare, du lever du soleil jusqu'à son coucher, que le nom du Seigneur soit loué. Il n'y a aucune limite à la gloire de Dieu, et en tout temps, en tout lieu, son nom mérite d'être magnifié. Il transforme la poussière en honneur, la solitude en vie abondante. Il relève l'abattu, il restaure ce qui était perdu. Laissez en commentaire votre nom, ainsi que celui de la personne que vous souhaitez voir protégée et gardée par le Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant pour marcher avec nous chaque jour dans la prière. À présent, préparez-vous, car nous allons élever notre voix et notre cœur vers notre Dieu glorieux. Seigneur bien-aimé, ce matin, je me lève en te cherchant comme le premier souffle de mon âme. Avant que mes obligations ne m'engloutissent, avant que les voix du monde ne me distraient, avant que les soucis ne vandalisent ma paix, je me présente devant toi et je dis, dirige mes pas, Seigneur, conduis ma journée. Ton trône règne dans les cieux, mais ta main s'étend jusque sur la terre pour défendre ceux qui t'invoquent. Le psaume 113, verset 7 déclare « Il soulève le pauvre de la poussière et retire le miséreux de la boue. » C'est sur cette parole que je m'appuie. L'ennemi peut me jeter dans la poussière, mais je ne m'y enliserai pas, car tu es le Dieu qui relève. Il peut tenter de m'enliser dans la fange de la défaite, mais c'est là que ton bras puissant me relève en sécurité. Que toute tentative adverse pour me rabaisser échoue. Que chaque flèche lancée contre moi soit arrêtée par ton bouclier. Que toute parole de malédiction soit rendue nulle par le pouvoir de ton nom. Là où l'ennemi a prévu ma chute, que tu établisses mon relèvement. Là où il a dressé des embuscades, que tes anges guerriers brisent chaque piège. Seigneur, j'invoque ton autorité contre toutes les forces spirituelles invisibles. Que les plans de destruction soient anéantis, que les murs érigés contre moi s'effondrent, que les voix de l'accusation se taisent. Je proclame que je n'ai pas ma place dans la poussière, car tu me relèves. Je ne vivrai pas enterré sous la honte, car tu me mets debout. Je ne resterai pas oublié dans la boue, car tu me places dans un lieu sûr. Tu es ma forteresse, Seigneur, et devant toi, aucune puissance maligne ne tient. Que l'ennemi soit confondu par ses propres stratégies, qu'il tombe dans ses propres pièges, qu'il s'enfuit, couvert de honte devant ta présence. Que les ténèbres soient dissipées par ta lumière, que les chaînes soient brisées par ton pouvoir, que la peur soit écrasée par ta voix. Je refuse d'être enchaîné aux mensonges de l'adversaire. Je refuse d'être prostré dans la poussière de l'humiliation. Je refuse que le mal écrive mon histoire. Toi, Seigneur, tu es mon libérateur, ma protection, tu es mon guerrier. C'est en toi que je me relève, en toi que j'avance, en toi que je triomphe. Étends ta main de feu, entoure-moi de ta présence. Que tout esprit d'oppression soit expulsé, que chaque ombre de peur soit anéantie, que tout poids spirituel soit ôté. Là où il y avait des chaînes, qu'elles s'ouvrent. Là où des portes restaient closes, qu'elles éclatent. Là où le silence évoquait la mort, qu'on entende le son de la victoire du Seigneur, que mes ennemis spirituels soient dépouillés de leurs armes, privés de force, jetés à terre devant ta gloire. Aucun d'eux ne prévaudra, car tu as déjà décrété que celui qui est en Christ est plus que vainqueur. Protège mon âme contre les tromperies. Garde mon cœur des flèches du découragement. Garde mon corps face à la violence ennemie. Et protège ma maison, ma famille, mon chemin, pour que rien de mal ne prospère contre nous. J'élève cette prière comme une épée et un bouclier. Ce ne sont pas de simples mots, mais un cri de foi. Qu'elle monte vers ton trône comme un encens de bataille, qu'elle descende comme réponse victorieuse. Car je crois, tu m'as déjà relevé, tu m'as déjà tiré de la poussière, tu m'as déjà mis à l'abri, à l'ombre de ta présence. Je reste devant toi dans cette prière, comme un soldat sur le qui-vive. Le champ de bataille de la vie est réel. Les attaques des ténèbres sont constantes, mais plus grand est celui qui est avec moi que tout ce qui se dresse contre moi. Je ne crains pas la nuit,
Je ne crains pas les murmures de l'obscurité. Je ne crains pas les flèches invisibles, car je sais que ta présence me cerne. Je sais que l'ennemi œuvre pour me garder dans la poussière, comme vaincu. Il veut me voir à terre, oublié, détruit. Mais je me relève maintenant dans la prière, et je déclare que ta promesse est plus forte que toute sentence ennemie. Tu me relèves, tu me donnes fermeté, tu me soutiens. Brise maintenant tout lien tendu contre moi. Que les filets jetés pour me prisonnier soient déchirés par ton pouvoir. Que les chaînes forcées pour retenir mon âme soient brisées au nom de Jésus. Que chaque lien que l'ennemi a forgé pour que je reste écrasé dans la poussière soit défait devant ta présence. Aucune des mensonges plantés par l'ennemi n'aura racine. Lava mon esprit de ta vérité, Seigneur, et couvre-moi de ta lumière. Donne-moi le discernement pour déjouer les pièges, la sagesse pour échapper aux traquenards, le courage pour ne pas reculer. Je réclame la protection de mon cœur. Combien de fois l'ennemi tente de remplir ma poitrine de tristesse, de voler mon espérance. Mais mon cœur t'appartient, Seigneur, qu'il abrite uniquement ta présence. Que toute racine de peur soit arrachée, que tout venin de haine soit éliminé, que toute ombre d'amertume soit chassée. Je réprouve tout esprit de destruction, toute force de confusion. Ils n'ont aucun pouvoir sur moi, car j'ai été racheté par ton sang et scellé par ton esprit. Je t'appartiens et personne ne peut me soustraire de tes mains. Je réclame ta couverture sur ma maison. Qu'aucun mal ne pénètre par la porte, qu'aucune menace ne franchisse les murs, qu'aucune obscurité ne demeure en notre demeure. Que ton ange veille dans chaque recoin, que ta gloire remplisse chaque espace. Que ton nom soit la muraille autour de notre foyer. Que tout esprit contraire soit chassé, que chaque regard jaloux soit neutralisé, que toute tentative de destruction soit annulée. Je sais que l'ennemi agit souvent en silence, cherchant à éroder la foi à petits pas. Mais je ne permis pas d'être trompé. Je veille, je prie, je me couvre de ton nom. Je rejette chaque insinuation malveillante, chaque mensonge murmuré, chaque parole de défaite. Ma bouche proclame victoire, mon esprit se nourrit de ta parole, mon âme est fortifiée dans ton pouvoir. Que ceux qui me poursuivent soient confrontés par ta présence. Je ne te demande pas leur destruction, mais je te supplie d'anéantir leurs desseins. Que ceux qui se dressent contre moi soient confondus, qu'ils perdent leur force, qu'ils tombent devant ta gloire, qu'ils comprennent qu'ils ne s'attaquent pas à moi, mais au Dieu vivant qui me protège. Tu ne fais pas que me défendre, Seigneur, tu me prépares aussi au combat. Tu me revêts d'une armure spirituelle, tu mets entre mes mains des armes qui ne sont pas humaines, mais puissantes en toi pour renverser les forteresses. C'est pourquoi je ne recule pas, j'avance en prière. Je me positionne avec autorité. Je déclare la guerre à tout ce qui s'élève contre ma vie. L'ennemi peut essayer d'utiliser des personnes, des situations, des mots, des circonstances. Mais je sais que mon combat n'est pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés et les puissances. Je ne combats pas avec des armes humaines, mais avec ta parole, ton nom, ton esprit. Tiens-moi debout au cœur de la bataille. Que les vents ne m'abattent pas, que les tempêtes ne m'écrasent pas, que la pression ne me brise pas. Même quand je me sens faible, renouvelle en moi une force surnaturelle. Même lorsque je me crois seul, montre-moi que tes anges m'entourent. Même lorsque l'ennemi semble triompher, rappelle-moi que la dernière parole vient de toi. Seigneur de gloire, ta parole est claire. C'est toi qui relèves le nécessiteux pour le faire asseoir parmi les princes. Ce n'est pas seulement une promesse d'honneur, c'est un décret de victoire sur tout ce qui a tenté de me réduire. Le psaume 113, verset 8 dit « Pour le faire asseoir avec les princes de son peuple. Seigneur, je m'empare de cette vérité. Je ne fais plus partie des oubliés, je ne demeure plus dans la poussière, je ne marche plus courbé sous la honte. Tu me places en position d'honneur pour que ton nom soit glorifié à travers ma vie. La victoire du Seigneur s'accomplit sur moi. Tout ce qui paraissait impossible s'incline devant ta volonté. L'ennemi a tenté de m'humilier, mais tu as transformé cette humiliation en élévation. Ils ont voulu me cacher, mais tu m'as mis en lumière pour que ta gloire soit visible.
Ils ont tenté de faire taire ma voix, mais tu l'as fortifiée pour que je proclame tes merveilles. Seigneur, je sais que la vraie victoire ne réside ni dans des richesses éphémères, ni dans des titres humains, mais dans le fait de demeurer ferme en ta présence. Car lorsque tu me fais asseoir avec les princes, cela signifie que je ne marche plus dans la défaite, mais dans la dignité d'un enfant bien-aimé, gardé et soutenu par le Dieu vivant. Que tout lieu d'honneur qui m'a été refusé me soit rendu par toi, que toute promesse qui semblait lointaine s'accomplisse en ton temps. Je crois que la victoire viendra par le mouvement de celui qui gouverne les cieux et la terre. Seigneur, que ta victoire s'étende aussi à ma maison, que mes enfants soient élevés comme des témoignages vivants de ta puissance, que ma descendance soit marquée par ta fidélité, que mon foyer soit reconnu comme un lieu de victoire, un lieu où ton nom est honoré et glorifié, et ainsi je continue à exalter ton nom. Je sais que je verrai encore d'autres portes s'ouvrir, d'autres honneurs se révéler, d'autres miracles se produire. Je sais que je chanterai encore des chants de triomphe. Je sais que je verrai l'impossible s'incliner devant toi. Je lève cette prière comme un étendard de victoire. L'ennemi peut bien essayer de m'accuser. Ma position est déjà scellée, assis en lieu d'honneur, car tu m'as établi. Il peut tenter d'insinuer le doute, mais mon identité est déjà gravée. Je suis ton enfant bien-aimé, protégé et élevé par toi. Il peut essayer d'ériger des barrières, mais je sais que chaque muraille tombe devant ta puissance. Le psaume 113, verset 5 dit « Qui est semblable au Seigneur notre Dieu, qui siège dans les hauteurs ?» Seigneur, cette question résonne en moi et me fait réfléchir. Il n'y a personne comme toi. Tu règnes dans les hauteurs, au-dessus de toute créature, de toute intelligence, de toute puissance. Tu es incomparable, Seigneur. Même lorsque des hommes se lèvent comme s'ils étaient tout-puissants, je sais que toi seul es le vrai Dieu, le roi éternel, celui qui règne sans être défié, celui qui commande sans être dominé. Et ce même Dieu qui habite les hauteurs est aussi celui qui se penche vers moi avec tendresse. Le psaume 113, verset 9 dit « Il donne une demeure à la femme stérile et en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. » Seigneur, ce verset est d'une profondeur bouleversante, car il révèle que tu es le Dieu qui transforme la stérilité en fécondité, pas seulement dans le ventre, mais dans l'âme, dans la vie, dans les rêves. Là où il y avait du vide, tu remplis, tu verses l'eau vive. Là où ne régnait que silence et frustration, tu fais éclore des chants de joie. Seigneur, je crois que tu es le Dieu qui rend la vie à ce qui semblait mort. Tu es celui qui change les histoires. Il n'existe aucune situation perdue devant toi. Si tu peux donner des enfants à la femme stérile, tu peux aussi redonner espoir à celui qui est abattu, rendre la joie au cœur brisé, ouvrir des portes qu'on croyait fermées à jamais. Je te loue, Seigneur, car rien ne peut limiter ton agir. Aucun diagnostic ne peut empêcher ton œuvre. Aucune sentence humaine ne peut annuler ta volonté. Ta puissance dépasse toute impossibilité. Seigneur, ton exaltation ne se limite pas au trône céleste. Elle se révèle aussi dans ta gloire, présente dans chaque recoin de la terre. Tu es exalté dans les cieux, mais aussi lorsque tu transformes des vies simples en témoignages éclatants. Tu es glorifié quand un cœur brisé est restauré, quand un nécessiteux est relevé, quand un égaré est retrouvé. Ta gloire se manifeste dans la grandeur de la création, mais aussi dans la délicatesse de ton soin. Et je me souviens, Seigneur, de tous ces moments où je pensais être seul, alors que tu étais là, ton regard attentif posé sur moi, ta main invisible me soutenant, me guidant, alors que je ne voyais plus clair. Le fait que tu habites les hauteurs ne signifie pas que tu sois loin, mais bien que tu règnes d'un lieu de puissance, tout en marchant à mes côtés. Tu n'es pas indifférent à ma douleur, tu n'es pas sourd à mes cris, tu n'es pas absent de mon chemin. Tu es le Dieu présent, celui qui avance avec moi, même lorsque tout le monde me tourne le dos. Et maintenant, Seigneur, je te présente mes zones de fragilité. Je t'apporte tout, car je sais que tu es puissant pour transformer. Continue à te pencher vers ma vie. Continue à me regarder avec miséricorde. Continue à tendre ta main
pour me relever lorsque je tombe. Je sais que le chemin est difficile, que les larmes coulent souvent, mais je sais aussi que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Alors, même quand je me sens petit, je suis gardé par ton immense amour. Seigneur, mon cœur demeure ferme en ta présence. Chaque mot de ce psaume me révèle combien tu es trop grand pour être limité, mais assez proche pour t'incliner et entendre mon cri. Aujourd'hui, je veux m'enraciner plus profondément dans cette prière, car ta parole n'est pas faite seulement pour être lue, mais pour être vécue, ressentie, respirée. Le psaume 113 devient maintenant un chant dans mon âme, une mélodie de foi qui me rappelle: peu importe la hauteur des trônes humains, peu importe la force des accusations, le Seigneur est au-dessus de tout, et c'est lui qui écrit le dernier mot sur ma vie. Je me souviens, Seigneur, de toutes ces fois où je me suis cru oublié, où autour de moi régnait le silence. Mais quand je m'y attendais le moins, j'ai vu ta main me relever. J'ai vu ta bonté me rejoindre là où je ne pensais jamais être trouvé. J'ai vu ta grâce ouvrir des portes que je n'avais pas la force de forcer. Aujourd'hui, en regardant en arrière, je comprends que même dans les jours où je me suis senti abandonné, tu étais en train de me soutenir. Tu m'as gardé, tu m'as fortifié, et tu m'as permis de rester debout alors que tout semblait annoncer ma chute. Et c'est pourquoi ma prière continue, Seigneur, car je sais qu'il existe encore en moi des zones qui doivent être relevées de la poussière. Il y a encore des rêves en cendres, des blessures qui doivent guérir, des combats qui paraissent invincibles. Mais je m'accroche à la certitude que le même Dieu qui relève le misérable du fumier continue d'agir en moi. Je ne suis pas seul, je ne suis pas oublié, je ne suis pas invisible. Tu me vois, tu me connais, tu m'appelles par mon nom. Et quand je médite sur ta gloire, je vois qu'elle remplit toute la terre, du lever au coucher du soleil, dans toutes les nations, toutes les langues, ton nom est glorifié. Cela me remplit d'espérance, car peu importe où je me trouve, peu importe ma situation, tu es là. Ton règne n'a pas de frontières, ton autorité n'a pas de limites. Ta présence ne connaît pas d'obstacles. Il n'y a pas de ténèbres qui puissent t'arrêter, pas de distance qui te réduise au silence. Tu es le Dieu omniprésent, qui agit au ciel et sur la terre, qui règne sur tout et sur tous. Et Seigneur, quand je pense que tu t'inclines pour observer le ciel et la terre, mon cœur s'attendrit. Tu es le Père qui me regarde avec compassion, qui entend mes cris, qui recueille mes larmes et qui m'enlace en silence quand personne ne comprend ma douleur. Tu es le Dieu qui s'approche, le Dieu qui s'implique, le Dieu qui demeure. C'est pourquoi je te remets les zones désertes de ma vie. Je te remets les vides que je ressens, les rêves que je croyais perdus, les lieux en moi qui attendent encore un renouveau. Touche-les, Seigneur, de ta main puissante. Là où il y a stérilité, fais naître des fruits. Là où règne le silence, fais éclore des chants. Là où il y a tristesse, sème la joie. Là où il y a honte, restaure l'honneur. Que tout en moi devienne témoignage de ta grâce. Mais je l'avoue, Seigneur, le chant de louange n'est pas toujours facile. Il y a des jours où la douleur serre tellement fort que le cœur ne trouve plus de mots. Des nuits où le silence pèse plus lourd que n'importe quelle mélodie, des instants où les larmes étouffent la voix. C'est dans ces moments, Seigneur, que je m'accroche à ce que m'enseigne ce psaume. L'adoration est la clé qui ouvre les cieux, même quand je n'ai plus de force. Car quand je lève les yeux vers toi, je trouve un refuge, je trouve du repos, je trouve la vie. Et je te rends grâce, Seigneur, car le psaume 113 me rappelle aussi ta souveraineté absolue. Tu es au-dessus des nations, au-dessus des peuples, au-dessus des rois, au-dessus des couronnes humaines. Cela signifie qu'aucun décret d'homme ne peut annuler ton dessein, qu'aucun verdict terrestre ne peut défaire ce que le ciel a établi, qu'aucune porte fermée par les hommes ne peut résister à ton autorité. Ton règne est éternel, ton trône est inébranlable, ta parole est irrévocable. Je m'y repose, Seigneur, car je sais que ma vie est gardée entre tes mains. Prends le contrôle de mes décisions en ce jour, Seigneur. Si je me retrouve face à des portes, montre-moi celles où je dois entrer et celles que je dois éviter. Si je dois choisir une direction, indique-moi le bon chemin.
Si je rencontre des difficultés, accorde-moi la sagesse pour les affronter. Je te demande de couvrir chaque détail de cette journée de ta grâce, du plus petit au plus grand engagement, que ta main soit présente. Là où je poserai les pieds, que ce soit un lieu béni. Là où je lèverai les mains, que ce soit un lieu de victoire. Là où ma bouche s'exprimera, que ce soit des paroles qui édifient. Seigneur, protège-moi des dangers que je ne vois pas. Éloigne de moi les accidents, les pièges, les retards, les embuscades. Garde-moi de ceux qui préparent le mal, de ceux qui souhaitent ma chute, de ceux qui se lèvent contre moi par jalousie. Que rien de ce qui vient contre moi ne prospère, que tout ce que l'ennemi a préparé soit détruit avant même de s'approcher. Donne-moi la concentration nécessaire pour accomplir ce qui m'incombe, le discernement pour faire les bons choix, la sérénité pour ne pas me perdre dans l'anxiété, que je ne gaspille pas mon temps avec ce qui n'édifie pas, que je sache prioriser, refuser ce qui ne vient pas de toi, accueillir ce qui est conforme à ta volonté. Seigneur, garde aussi mon cœur, que je ne me laisse pas emporter par les irritations, les offenses, les distractions qui volent la paix. Que la patience soit mon arme, que l'amour soit mon langage, que la miséricorde soit mon reflet, que dans chaque rencontre, chaque regard, chaque geste, je sois témoin de ton soin. Seigneur, que cette journée soit arrosée de ta présence, que je ressente ton soin dans chaque détail, que j'entende ta voix dans chaque décision, que je vois ta main dans chaque résultat. Que je ne termine pas ce jour comme je l'ai commencé, mais plus rempli de ta paix, plus affermi par ta parole, plus aligné avec ta volonté. Je prie aussi pour ceux qui m'entoureront, que chaque personne croisant mon chemin soit, d'une manière ou d'une autre, touchée par ta lumière à travers moi, que les paroles échangées soient pleines de grâce, que les rencontres aient un sens, que les liens soient renforcés par ton amour. Seigneur, si je dois affronter des luttes aujourd'hui, donne-moi du courage. Si je rencontre des obstacles, donne-moi de la force. Si je me sens fatigué, renouvelle-moi. Si je me perds, guide-moi. Si je me sens faible, rappelle-moi que ta grâce suffit et que ta puissance se manifeste dans ma faiblesse. Et lorsque le soleil se couchera, Seigneur, que je puisse regarder en arrière et voir que, dans chaque moment, tu étais avec moi. Que je puisse m'endormir en paix, sachant que j'ai été guidé par ta main, protégé par ton amour et soutenu par ta fidélité. C'est pourquoi je te remercie dès maintenant, car je sais que cette journée ne sera pas dirigée par le hasard, mais par ta souveraineté. Je sais que je ne serai pas seul, mais entouré de ta présence. Je sais que je ne serai pas vaincu, car ta victoire m'accompagne. Seigneur, je mets ma confiance en toi, du lever au coucher du soleil, que ton nom soit loué dans ma vie. Qui est comme le Seigneur ? Cette question du psalmiste résonne comme une invitation à une réflexion profonde. Au milieu de tant de voix, de tant de dieux créés par le cœur humain, de tant d'idoles érigées par la société, le psaume 113 nous appelle à contempler l'unicité du Dieu vivant. Il habite dans les hauteurs, mais il s'incline aussi. Il gouverne les cieux, mais il regarde aussi vers la terre. Il est infini, mais il n'est pas lointain. Il est éternel, mais aussi présent. Ce contraste révèle l'essence de Dieu, trop grand pour être contenu, trop aimant pour être inaccessible. Souvent, nous imaginons Dieu comme quelqu'un de distant, assis sur un trône intouchable, indifférent à la douleur humaine. Mais la parole nous montre tout le contraire. Il s'incline, il regarde, il intervient, il se soucie, et voici la beauté. Le même Dieu qui soutient l'univers est celui qui entend ta prière dans le secret. Le même Dieu qui maintient le soleil à sa place est celui qui se soucie des larmes que tu verses dans le silence de la nuit. Le même Dieu qui gouverne les nations est celui qui entre dans la pièce sombre du cœur brisé et le relève avec tendresse. Combien de fois nous sentons-nous trop petits, trop oubliés, trop indignes? Mais le psaume 113 est un puissant rappel. Dieu s'incline, non parce qu'il en a besoin, mais parce qu'il le choisit. Il choisit de te regarder. Il choisit d'entendre ta voix. Il choisit de prendre soin de toi. C'est cela la grâce, c'est cela l'amour, c'est ce qui rend le Seigneur incomparable. Lorsque le psalmiste demande « Qui est comme le Seigneur ?», la réponse est évidente. Personne.
Aucun roi, aucun dirigeant, aucune puissance spirituelle, aucun dieu inventé ne peut se comparer à lui. Tous les trônes tombent, tous les royaumes s'écroulent, toutes les voix se taisent, mais le Seigneur demeure. Il règne, il s'incline, il prend soin. Et que signifie cette vérité dans notre quotidien? Cela veut dire que nous ne sommes jamais seuls. Cela veut dire que quand personne ne voit, Dieu voit. Quand personne ne comprend, Dieu comprend. Quand personne n'écoute, Dieu écoute. Il ne regarde pas de loin, il se penche tout près. Pense à un père ou une mère qui se baisse au niveau de l'enfant pour l'écouter, ou à quelqu'un qui s'incline pour relever un blessé. C'est cette image que nous offre le psaume 113, le Dieu très haut qui se penche vers nous sans perdre sa majesté, mais en révélant son amour. Et cela change tout, parce que peu importe la profondeur de ta chute, le poids de ton fardeau, l'épaisseur de ton silence, le Seigneur se penche jusqu'à toi. Il ne te demande pas de monter jusqu'à lui. Il descend jusqu'à toi. Il s'incline vers la poussière. Il s'incline vers la misère. Il s'incline vers le cœur dans le besoin. C'est là le fondement de notre espérance. Dieu n'ignore jamais ceux qui crient vers lui. Il peut permettre l'épreuve, le désert, l'attente, mais jamais il ne détourne son regard. Son attention est constante, son amour est inébranlable, sa présence est réelle. Face à cette vérité, notre cœur ne peut que répondre de deux manières, par la louange et la confiance. Louange, car il est digne de toute exaltation. Confiance, car il a déjà prouvé qu'il n'abandonne jamais ceux qui se confient en lui. Le psaume 113 commence par un appel « Louez, serviteurs du Seigneur, louez le nom du Seigneur ». Cela signifie que la louange n'est pas facultative, mais une réponse naturelle au caractère de Dieu. Celui qui contemple sa grandeur ne peut rester silencieux. Celui qui a goûté à ses soins ne peut s'empêcher de rendre grâce. Celui qui a été touché par sa grâce ne peut la garder pour lui. Et la confiance naît de cette certitude. Celui qui s'incline est aussi celui qui relève. Il ne se contente pas de regarder, il agit. Il ne fait pas que voir, il transforme. Il ne fait pas que compatir, il intervient. Peut-être es-tu aujourd'hui dans la poussière, peut-être as-tu l'impression que la vie t'a diminué, que tes forces t'ont abandonné, que toutes les portes se sont fermées. Mais souviens-toi, le Dieu qui s'incline a déjà tendu sa main. Peut-être te trouves-tu dans la fange, entouré de souillures émotionnelles, spirituelles, voire matérielles. Mais souviens-toi, le Dieu qui s'incline a déjà proclamé ta victoire. Et cette victoire n'est pas passagère, car le Seigneur ne se contente pas de te relever. Il te place en lieu d'honneur. Il change ta position. Il réécrit ton histoire. Il transforme la fin. C'est pourquoi, au moment de commencer cette journée, ou alors que tu la traverses au cœur de tant de combats, garde cette certitude. Dieu est penché sur toi maintenant. Il ne t'a pas oublié, il ne t'a pas abandonné, il ne t'a pas laissé seul. Si cette prière t'a fortifié, partage-la avec quelqu'un qui a aussi besoin d'entendre ces paroles. Et n'oublie pas de t'abonner pour recevoir chaque jour une parole de foi.